Masur kini dua jori narini dibilangkan tidak tabado isanang hati sajuk di dalam kiro-kiro nanti tujuan lala dapat nanti tujuan tak capai cuy tu banak kini buyong masuk tempat di buyong masuk itu di hari labi petambah ju lamu di kampung dah undo di rantang panjang mana dipilih saja nama bungu cuy itu anaknya kini dah undo di rantang panjang dipilih sado paguno tumpak kabuyung masur kini meminta izin lainnya ke mamanya ondek mama sarato mitu angakkan bana ketuamu lima barilah izin badan kami kapai kababali apa
pangana mama kandung anak telah sudah minantu, tapi minantu kailang dari negari, tapi samantang pun itu de mama indah kata pikiran usale dape kanda hati biak merasa anak kandung di anak inyo ndak kanyo pikiran. Mamaknya sangat picayo wananya kasih buyong Mansur, mangkoknya itu nyo ambil jadi menantu pak di badan nyo kini. Nak tantu akibatnya nak katigo, nak tantu di mama kandung inyo, tapi samantang pun itu biarlah inyo pai ke Jawa. Bakato pulo mintunyo yokan mande tuma di sirina onde nak kandung akan mana nak maka mungkin badu sajo pai biarlah mande maantakan. Baru menjawab buyong Mansur onde mitu orang akan bana tumpak di badan kami kini tak perlu do mitu antakan bekojo sialo mama tinggal. Iyolah pandai nyo maila padahal bukan cu itu kok pailo mantu nyo pai mantakan jawab polo kos kadi bayi. Sedangkan untung buyong Mansur lebih badan inyo lapaya polagi mintu olo nakanyo bao. Coy itu mana tu mana nisinyo tumpak di badan buyong Mansur yo pandai mencari alasan kok pai mintu pai jo kami yo sia lo mama tinggal. Mintu layo bayo tumari kampung biar kami pai baru sajo bukan lo ambo bare membau tapi sesuai jo keadaan mama bertambah tuju. Kok pai mintu kasih tu rancak gak berisu gay ndak coba aku nyampang sebulan 2 bulan kok teraga mintu samurina. Daba aro mintu menyusul sudaiko daripada kini setelah mendadak sajo bukan wong ambo kamanula ambo taibo mencalik mak kok pai keduanya apa itu tuman kailo. Tapi dek mama tak bisa pai perlu penting inyo di kampung tu tak bisa meninggal kampung sakutiko tapas sopere mintu ke Jawa. Dape izin tuma di mama kandung inyo sarato joaya kandung nanggadi lawat tangisan anak jo mandenyo baitu pulo diayanyo tumpak dia nak kandung awak anak seorang tangga babelian. Kini kapainya bajalan karantau orang kabajalan tapi tak pasok keadaan tu baju le nak kandung kini ba itulah nak kandung
tumpak di badan ayak jo mandi terato kami nan tinggal kami usah nak dipikian mana pandai-pandai lah nak dirata orang Samo kadang nak kawan bawa bayo kok nak tuo orang dihormati kok nak ketek kadik kasih Bapandailah duit nak dirantau orang itu lau mana jo ayah jo mande kandung cu itu bana sakutiko indah dolamu antaronyo ndak disiko do kabari palamu cari-cari tentang itu berjalan ninyo sekali lapai nyo dari rumah nyo tuju cando lepas sakini nyo paila nai oto jo oto kapai ka Jawa kapai tumpak di badan dirinya lanai oto dari tapan tuju tari kota Padang kamano la untung dikadukan untung tabau kana malang tumpak di badan dinarini wojo buyong mansur kini dek mansur la sanang bana dak tabado sanang hati Larape kanda di hatinya cuy tuana sakutiku nanai oto la badaninyo la pulang candu adek kandung mande baurai ya imato de ayah ba itu pulo lapai mangkot taraso la hilang anak dari kampung onde nak kandung nang akan wana ndak raso ba urang dona te rumah ba itu wana biayanya tumpak ka badan ayah jo mande la pulang ayah ka rumah Ersi Mansur la lapai nyo dari tapan tuju cando kota Padang la rusak kini mana dalam badan kamano aya nak kawat tenggang ba itu bana diayarina Usalamu nak di tanah rantau kok dapet capek lah balik ba itu bana dia naik kandung kalau nak mungkin nak di tanah rantau capek balik pulang kampung ba itu bana umanatnya Kato Mansur layo pulo sanang talabi badaninyo lapainyo dari sinan berjalan untuk ke Padang dari tapan menuju Indopuro hendak menjalan kaya haji Kamanakan anak mama la tabao indak tabado sanang hati lalape dari ayi haji indak menjalang balai lasa indak tabado kadang hati de anak mama nyorat tabao anak ba itu anak kita etong hari berjalan bertambah ju ansu tibu ju di jalan indak kita etong tibo di Padang la tibo to di Padang la turun ninyo buyong Mansur tibo di Padang nyola batangka apo nang kato pirina udadang akan mana mangako joto wa kajawa itu bana katuinyo Sinan manjawa buyong Mansur dedi edang akan mana mangkoyoto udah pai udah lupa saya mencari nagari kini cu itu katonyo Pak Buyong Mansur ko
je pesawat di awak pai ke Jawa, indak do pasai do awak mencali, indak do bisa awak memandang, ndak do tapak pemandangan, itu alasan darinya. Sedangkan deinyo Buya Mansur bukan itu alasannya, piti sayu nak sampai itu mana tumanan sabananya. Jika nyabau naik pesawat mungkin dah dapat kabar lanjut. Kadene tong Buya si Mansur lah ambil tiket ke Jawa lah naik oto badaninyo tu capean saja tentang ikut tong bertamu jo isinya. Indah ada gunung rantang lamu, indah ada bilang lamu bana, tempat di badan lah Buya Mansur lah naik oto inyo pai ke Jawa jo itu anak sekutiko di jalan indah gitu etong. Alas hari 2 hari cukup hari 3 hari tiba di Jawa turun inyo di Pulau Gadung lah turun di oto inyo kini tiba di Pulau Gadung di sini situ inyo lah turun kini ba itu lah di kandung kita lah sampai ke tujuan. Lanyo ambil oto oplet rumah di si Mansurnya tuju ke tampe kontrakannya ba aku di siko dah kita tinggal sinan matanya upirina. Tapi udah lagi punya rumah gadang, udah bakato baki ayah ambo, rumah udah ada sampai lantai, ba itu mana cerita ayah baki ambo. Kasihku udah membau ambo, lain dah salah kodo udah jinan bakato le Buya Mansur danga dirina kini bokaban. Carito usah dipabanya, usah bakato banyak yuk, kini menurui lah kau tentang iko dangakan ambo tu kini. Ambo kan layak le suami kau turui baturui lah sakete turui kan ambo kini di kandung kini tinggal siko dahulu samantaro. Narumah nang gadang tu alun salasai orang karajokan sedang bakarajo tukang di situ alun salasai do di kandung sanang lah di siko dahulu. Itu bana Mansur mamuju rena katorena layo pulo dari sangkoro inyo kawaruto katorena layo pulo orang sedang bakarajo Sunan Baru alun sudah bangunan katoenyo sedang-sedangnya bakarajo. Mangko disiko kau ambo bao itu bana katoenyo dan ambo indalo niyo tinggal disiko tapi kabaa mengatokan mangkonyo mutagaya jumande mantan kita di rumah kita alun sarasai sedangnya bangun di tukang ba itu ana katoenyo tumpak di badan dina kini dari na lapi cayo pulo. Kalau itu datara papan ditara mako di Bali, kalau itu lewat katokan lasamu sanang di dalam hati onde daeng. Indah dolamo do antaronyo nalatibo inyo desinan la tinggal samalam 2 malam na cukui malam nang katigo. Apo karajo tuma Buya Mansur pagi pai patang la pulang do itu wana badan ninyo nanyo sandang kain nanduk kete ba itu wana badan ninyo. Tio batanyo rena bake inyo pai kamada badan uda itulah kato sabananyo cuitu tanyo dari rina. Apo na jawab inyo kini
udah kapai ke kantu ba itu wana la kato inyo pai ke kantu kato inyo ba itu inyo ba kato yo kapado ba pirina kalau nan sana kalau nan sabananyo kalau si Mansur inyo pai pagi pulangnya patang pai manambang mambao oto mambao oplet di pulau la Jawa la jalenyo sopir angkot jama mama lanyo tajua mama kandunyo tanyanyo cando sirina yo pandai bana Mansur bakato yo pandai bana kan Mansur ka mangece ko kayo inyo napaliang kayo ko bapiti inyo napaliang bapiti jo itu bana sakutiko o mangko nyo jadi nyo jorina di paso de orang turina bilang hari abi pakan baganti pakan ala 2 minggu inyo di Jakarta baru bakato rina bake udanyo baru bakato ka suami onde udada ngakan bana lalamu ambo dek mananti tak jadi do dambo bakarajo pobilo dambo mulai bakarajo indak kok jadi udah urus lalame rasonyo tinggal risiko kini baitulah diudah carikan lambo bakarajo tapi udahlah berjanji ju suambo udah pindahkan di siko bakarajo cuy itu wana sakutiko mananga katoran cuy itu berang sekali buyong Mansur waden 20 nang kawaja waden pulolo nang kawatur cuy itu wana la katoenyo indak patui bakato macam itu kini ko kau manurui lakato ren sajo nak perlu carito repa banyak jo itu bana kato Mansur mandanga kato na jo itu kok jo iko agak kawanyo marasa awak kane berang marasa awak joda Mansur jo itu bana kato enyo iko nakalama koma dia yambo iko nakaranca koma dia yambo jale yambo kamarase macam kini cuiko wana kejadian onde nekan duang nang akan mana usah si kuju redo tanam labamban jo jale ikan duang nang akan mana usah dikandut tidur lalu kabako sadam tabang kale cubola pikir ikan duang abiari babilang hari abi pakan babilang ulan ala sabulan 2 bulan cukui kalimo bulan nyori Jakarta lamalang tibo di sirina tamalang antala mujud tibo penyakit di sirina
makan lai tio dimakan tio keluar cu itu wana penyakit nanti bo labare lawi rina rini ala sebulan 2 bulan tukui kalimo bulan ini lalimo bulan lo nyobare lawi ala setahun maturutan tumat jangan mana lah jale nak ado kok piti balanjo kaditanyo usah ditanyo balanjo bakinyo ko lado pandainya mambali ko bare tibo la sajo ba itu bana dibuyong Mansur pancarian Mansur indak batang tudo di sirina tapo karajo suami tapo tumak padoinyo ukuran balanjo indak ka balanjo ukuran makan indak ka makan ba itu bana nyoto kini di maloinyo ka bisa makan tio nape piti di si Mansur tio nabi tinggal kadai la abi bajudi pitinya baonya bakarajo kini ka ba pulo le bakarajo nanawa labare lawi pulo itu wana tumadirina de untung kadian nala ado masuk pada suatu hari kiro-kiro matuma pengandungannya kiro-kiro mencapai 8 bulan ampie kalai anak kandung tibo tuma patangkaran patangka Mansur Josirina de inyo rina indah tatan lai mencali pado suami macam itu batanyo balanjo tio dibinta balanjo tak nanape baru lama mane tuma upi rina koco iko agak kaunyo rancak pulang ambo balik ke kampung pado jauh dambo marasai macam iko patui balanjo nak balanjo patui babada nak babada doda oka marasai badan diri ambo kamano dambo kamangadu ambo nani ndak doa badusana dirantau ko Pokamano dambo kabatenggang da iboro da tali ambo adi udah koma sabananyo amayam kandung ambo tu makan mama kandung udah pulo wa itu wana katorina sinan majawa buyung Mansur di kandung akan bana usah dibaco panjang bana kini kunda taraso di kau tinggal jo ambo kunda picayo kau baki ambo lai silakan barangke dari si kopi ikonyo tampe tinggambo ndak ado tudo tampe na lain ba itu wana katoinyo soal rumah tuman alun sudah muka bantu itu carito ambo sajo ba itu wana kator Mansur mandanga kato namba itu manangis sirina waktu itu baru kini udah kato naco itu dulu lama wana tuma bujuk rayu ayah ambo itu wana katorina konde di kandung saja tarito dan di pawanya abana beko mau bunuh adik seko
tarambe juo kau turun dari tampeko marasai beko kau remotalo itu kato si Mansur. Orang cala capek turun dari singko la merah mantu ambo kini bagi kau cuki kini puncak kadambo. Kau tanyo juo nak perlu banyak bertanyo kini kau nak terasuri kau paila dari siko itu kato si Mansur. Dia terlampau banyak bana Mansur berkato dia terlampau bana inyo mau si turun larina dari tampe. Labarani Mansur menangani supirina labarani nyo membaik sirina kini. Pado marasa awaknya talo rancak berjalan dari siko. Hari semalam itu sampai ke siang hari masuk itu kiranya hari pukul 5 pagi. Lah banyak orang kamu saji tanggung banyak orang hendak tabadu orang rami kironyo dek buyung Mansur. Satu turun rina dari tapet tu, satu lepai dari kontrakannya nyeturui kironyo nyeturui di buyung Mansur. Nyoi jangan nyoto tambangannya, nyoi jangan tarui lambe tibo di tampe di nalangang tibo di nalangang inyo kini. Kironyo nyo sengaja manggeserina di si Mansur tapak kirina minta tolong dia. Pakirina minta tolong sekali memakinya nak bisa memaki lai kalam pemandangan dipandangi tak dapat dicalian lain pan yang lainnya upirina indak sadarnya sekutiko lapinsan rina nanti jalan kok kandungan pulau kadibaco wa itu wana sekutiko ko inyo la bare balawi bana la bau muatu masa 9 bulan. Tiba orang banyak sekutiko hari betapa siang juo kiri-kironyo hari rapukuanam. De macali orang tapaki letibo orang na banyak katona seorang lecak bawa lah ke rumah sakit. Katona seorang tidak perlu kita ajuan ni konta orang mano nan kote baru tibo bawa dah tahu do dan diinyo. Kok kata orang banyak rancak selamatkan Pak Alo juga bagi kita jo itu kata orang na banyak. Sadang batakok taki juo, sadang batulak tundo juo, lalu lasinan buyong edi, mencali orang narami, nyecali di buyong edi, nyepandang bana jale-jale. Satunya pandang di siedi, tasiro darah di dado, gumantar tiok pasalian. Saroman bana jonani lang itu pangana badaninyo baru turuninyo dari oto ketat yang langsung ke otonyo nyoba minta tolong jorang banyak tolong naikkan lapak ke oto ambo biar ambo membawa ke rumah sakit jo itu bana kato edi latibo di rumah sakit lanyo masukannya ke rumah sakit lah mendaftar siedi sekutiko nyo selamatkan sirina kini tumpak di badan ninyo kini
Nyaurus nyo sampai nyo kironyo pinsan latalabi mana lalamu nyo pinsan kini nyo pareso di doktor sakutiko la sudai nyo pareso cukui kandungan layo pulo la nyo selamatkan lo badan nyo la operasi pulo pangandungan lalai anak sakutiko lai la anak laki-laki mana mo buyong sabari lai indalam modo antaronyo ari bertambah tinggi sudah operasi upirina tentu lalamu sudah itu sadarinya dari sakit lah nyo buka ma pemandangan nyo buka matori sirina nyo tali kiri jo kanan kironyo tampak buyong edi sedang bamanung nyo imbau nyo sekutiko asia orang na nyo imbau onde da mansur dangakan mana di mano ambo naco kini dai sadang di mano da badan ambo itu natanyo bake di cuman dari nainyo watanyo indak kae di donyo watanyo perasaannya bake mansur ju barunya ulang balik watanyo de di kandung dangakan mana kasia di watanyo ambo namukan buyong mansur jadi siap foto badan muda nanambo indah do tahu jo na lain jo mansur nyuda ambo na tahu badaso bana udah mansur cuiko kejadian ambo dibue nyo ba itu wana nyo kini ko sadang manangi nangi yu ai mato baure yu onde di kandung dangakan bana ndak usah dulu banyak dia bergerak banyakkan saja beristirahat kan adik sudah operasi adiklah sudah melahirkan dia kini ba itulah dia kandung bari lurui dia ambo kabatanyo siapa mana tu mana mu adik datang dari mana kini adik kandung antas sekampung badan awak koco itu tanyo badaninyo antas sekampung antas sekawan di kandung dangakan bana ambo ramu adik mencari wajah nancoiko tapi antayo anta lain anta kok salah badan ambo siap ko bana adik namu adik curai papakan bagi ambo nak sanang dia di dalam mati saju di dalam kiro-kiro nak sanang ambo wakato onde udah baru datang ambo banamu dah upirina kok kampung alaman kau datang ambo datang dari pasatapan tuma ambo sampai tinggal kampung ambo dibawa dari suami tiba di siku ambo nyobuang panamu suami ambo panamu si buyung Mansur dai kamanakan tu makan buang ayam bu
wako kontan inyo jo ambo tibo risiko ambo yo sio kan ba itu wana katorina ndak tangguang roda buju rayu nyo wakaturolu maminta ambo karang tua ambo jo itu wana katoin katonyo ala barasaki katonyo inyo paliang kayo katoran tuho layo pulo kato ayam bolayo bana padonyo lapeda kekayaan kana lain mangkonyo awaknyo ambienyo dai kalau yo sirina wadie namo adie kalau nak salah pada nambori nari ninda namo ambori di sekolah itu wana katoedi ayo tumada dangakan bana onde di kandori nagini usaba udale bagi ambo kalau yori nari nina muadi aiko manyo di urang na di cari nana di pikian salamu iko nan salaru salamu iko nan dari dulu kita wakawan asia ko tako badan ambo kalau adik kalau nak salah cubola tako di kandung de ambo kini lalamu lupo cuy itu bana katorina udah akan bana siapo bana muda curai papakan bagi ambo nasanang di dalam mati sajua di dalam dah kiro-kiro ko indah tatako do badan ambo dah paralu ambo bakato racapai ambo dari siko biarlah indah paralu wadi manako namo ambo ndak patui do wadi malumpukan baitu sajo saran larui di salamuiko nanambo nak pernah lupo bagi adik iko siedi madie o dari tapan mandang akato dari di tapaki sirina tentang itu onde didangakan bana untung batamu badan kita kalau nak selamat badan awak tak kaba boleh tak jadi itu bana katorina itu bana katoinya untung batamu di badan awak tolonglah badan nabo tolong dia de untung kadian ala untung joe di nyawa tamu inyo waktu itu ala lalamu di rumah sakit secega badan inyo selamat badan inyo barulah pulangnya ke rumah di indah ke rumah mansurnya balik lagi ke tampe di larina tukini di dalam kiro-kiro nak tangguh tanang hatirina de di baitu pulo oi
indah edi kebapikir bana de utuang kadian nala takana jaso nyona lamoi sore narini bakke di mengko itu di menyelamatkan nyoco itu bana sakutiku latinggari na samo di latinggari nyo samo tinggal di tampe di bana di badan diri na indah dolamu antaronyo ala sabulan 2 bulan ala sabulan 2 bulan inyo manompang bake edi tumpak di badan la badan edi kan edi la mulai berasaki tumpak di badan diri inyo pandai duit di negari orang edi pulo kadenetong ala salamat badan inyo la ado inyo perusahaan pandai inyo menggaji orang lagadang pulo perusahaan la banyak nak buah di kantu inyo cuy tu bana buyung edi untung kadian ala nak paralu edi kita tong indak to bilang la mulai kironyo sawakatu itu tumpak di badan buyung masur salamu rina lailang narinyo salamu natantu painyo kini nyo lailang dari rina lailang rina dari inyo kironyo sawakatu itu rina lapai dari inyo mencari kerajo lain inyo mencari karajo lain lain karajonyo karajokan kironyo bekarajonyo di kontraktor co itu bana badan inyo menjadi sopirnyo di situ lauto kadang lo nanyo bao baitu bana buya masuk lalamulo inyo mulai bekarajo numpak di badan lagi di inyo indak lo lalamulai antaronyo kironyo di buyung edi ado tak taraga tumaris yedi de inyo ala tambah cegak juala tambah sehat juoco itu wana upirina iko dan pandang upirina lawa balik rono cobiaso tibo inyo nyosie o apona katorina bake dio badaso na badanedi salarui salamu iko na parna pasan bake ambo na parna bakirim sure bake ambo yo baraso banaidi lailang waro manambo sekutiko antako indak takana rai onde dikandung nangakan mana onde sirina dangakan kini bukan na ado ambo kirim sure kironyo lai ambo bakirim kalau nak percaya adik kandung aiko tando ambo mangirim mabekasnyo lai ado juo cubo la pikir didik kandung satio ambo berkirim sure nam bekasnyo tatap ambo bawa pulang di eyi tandonyo ambo lai mengirim cubo
cali tanggal jawa katunyo iko nan tando ambo mangiri tapi ba ako na ado di balasannya cuma ba itu wana ambo nan takana ba ako na ado balasannya cieju barunya pikir sirina lai picayo wana soalinyo kirim sure de alaya do tando inyo ado ko tansinyo tando manyaran sure ka kantor posnyo itu ba jo itu rina mako picayo tapi ba ako na sampai sure ke tangan awak ba itu wana sakutiko di mano tasangkui sure ayo baraso bana ayambo tapi kaba mengatokan naya tetap ayah awak nak mungkin awak mama nak mungkin awak beranda make ayah itu wana tuma derina iko pasti karajo ayah kandung nak mungkin karajo rena lain mangkonyo sure na sampai mangkonyo sure na tibo iko karajo ayakan umpak di badannya kini jadi baale di rencana kita lai ko tu satu jo dalam hati lai ko suci dalam batin ba itu bana didik kandung onde didangakan bana de ambo la malarui macam iko ambo la tabuang koma di dang kampung ambo la sayo mai dui ambo rancala cari di kana lain dan ambo lo sayang lain dapat tui edi sayang ka ambo ba itu bana katuinyo sinan makato edi karina ponderina dangakan wana da ado duo nyorina do di hati ambo dari dahulu sampai kini ba itu wana kato edi mandanga kato rancu itu senang sekali hati rina soal ninyo kanikale yo siedi nanyo buwe acara acara kanyo buwe datangkan mandi sarato bapak sarato ayah kandung inyo sarato jo mandi kandung edi samo balian tiket ke sadonyo la ampe tiket nanyo bali osamo datanglah ke kota Jawa ba itu wana panggilannya ba itu telegram nanyo kirim tuanai latibo telegram ke ayarina suruh ayah samo jo mande manurui kini ba itu wana sakutiko lanyo balikan tiket pesawat 3 paisa jo ayah kini ba itu perintah dari Rina itu pulau inyo tu kini soalaya Rina pulau tu mana mamagi soalaya si edi tentu edi lo nama ibu suruh ke Jawa mande jo ayah lagadang hati ayah Rina gadang tabadole hati inyo indah tabadole sanang hati dalamu awak detaraga kini lalape panggilan kini tabado sanang hati labi-labi mandekan luang awak tadaga lah joana mungkin lah lahir anak cucu wa itu mana lekat to mande sanang talabi badaninya
seminggu mandi jo bapaknya. Oh baru latibo inyo rake inyo latibo ayah jo mandi di Pulau Jawa, tibo lah inyo di Jakarta. Nanaya jo mandi di laba itu pulau ala bakumpul kasadonyo. Latibo inyo di sena nalanyo tantuan alamatnyo masing-masing. Latibo inyo di rumah editor bertamu langsung nyo sirina. Dicali mandi bertamu jorina setelah tampak rina kini bepalun inyo jo mandi nyo. Latibo dia ya laba itu pulau baru tamanung ayah kandung. Nak kandung pirina di mano buyung Mansur na maalun acara inyo kini lah banyak orang nantibo tanggung-tanggung lah banyak orang tabado-bado banyak orang nantibo banyak tabado kawan inyo. Maalun si buyong edi urangnya pandai komaka bakawan urangnya pandai membawakan. Ndak tangguang do banyak anak buahnya indak tabado banyaknya kini polagi nak buah nak baru kini polagi nak buah nak baru masuk. Indak tabado banyak orang natibo di sinan tapana tumaya jo mandi yo kenaya upirina.